Alo, yie taux naaiv jiex, Rancho Cucamonga, mbuo muoz-doic mbuo mangc gaax. Nyei dorn nyei biauv, dorn naaiv sux nyei biauv. Wuov haaix douz ziouc wuov. Mv mbuox lauh ninh mv hiuv duqv zorqv suotv. Mv haih mbuox gorngv. Mv haih mbuox gorngv ninh. All this revenue he's about to make is tip, bro. How you doing? How you doing? It's all tip, bro. He's gonna No, he about to put it for sale, Reagan. Oh, that's equity of your freelancer right there, man. He's helping me sell the property already. Dude, he's advertising our property. Hey, but put it on the market. Put the house on the market. Don't record that one. Oh, yeah. Hey, hey, everybody, you're on video. Everybody all acting up, straighten up a little bit. That's 30. Hello, hello. I say, oh my God, the camera. There you go, Phil. No, you guys are ready? Yeah, you ask him. Where's Will? Yeah. Two garage. Two car garage. Mbuo naaiv maaiz deix daaih. Don't work out nyei, so much pay gym membership nyei. Haaix dauh nyei naaiv? Yeah, Kitty nyei. Yeah. Oh. Exercise and blah. Yaac diex, yaac diex. Okay, go inside. Alright. And then this is just a closet. Oh, yeah, put table lo haic. Yep. Just like regular men. Hey, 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 hey. Upstairs. Got a family pictures up. Oh, and then there's our upstairs loft. I like this one. Wow. Upstairs loft. And then we have two bedrooms. This is Dallas' room, and then Kitty stays in this bedroom. How many rooms is total? Four bedrooms. See? It's just a closet and then another restroom. Look. Nzox lorqc aqv. Yeah, it's upstairs. I never seen that. I was like, what the heck? Yaac aqv. No, yeah, I mean, 'cause you put down to see na, down the hall right there. I was like, what the heck? Yaac. Oix sux nyei, nzox lorqc aqv. Look at the room. Mangc wuov biauv gaengh, it's hella big, hella nice. Naaiv oix lorqc se maaiz mbuo mbuo, naaiv. Qaqv zorc nyei nyaanh mingh maaiz duqv nyei. I like this view, bro. Make you feel like you ready to start the day off. And you see his job right there too? Oh, hell yeah, you can't say no. Alright. Alright. Yeah, you could, yeah, you gonna give me food? Fine, clean up fast. That's nice. Four bedroom, yeah. Oh, it was hella bad before, huh? Yeah, you cleaned up though. See, told you. It was way worse. Yeah. Four bedroom, mbuo sauh buo norm bun mienh yiem. Wuov deix longc maaih auv nzengc aqv. No. No maaih. Maaih auv aqv. Kenny maaih auv nyei nor. Kenny, Kenny maaih auv nyei. That's fucked up. Yie longc norm maaih jienv jacuzzi nyei. Yie longc norm jacuzzi. Oh, jacuzzi what? Yeah. Wow. Yeah, go down and eat, Aaron. Mv deix coqv jangx norm maiv haav deix buatc maaih. Yeah, no, still built. Naaiv maaih norm biauv nyei naaiv. Maaih biauv nyei naaiv. Oh my God. Dorngx ba'laqc hepc haic hingv oix. Ndau jangx haic. Naaiv rent norm horngz daaih bueix zungv duqv. No. It's not that big. Yeah, it's not that big. Naaiv janx upgrade nzengc nzengc naaiv. Yeah. All upgraded. Haaix naaiv ba'jiu horngc bueix naaiv. Buo norm. Yietc i buo norm, yie guaaic nzengc. O, ndongc naaiv oc, naaiv norm. Yietc i buo. Biei meix nor. Hello, ih hnoi daaih taux jiex Rancho Cordova. Naaiv ninh heuc wuov Lincoln City. Taux nyei dorn la'suiz mbuo biauv daaih, nyei dorn la'suiz mbuo biauv daaih oc. Naaiv ninh mbuo yungz jienv mbiaauc dorn. He didn't know I was gonna be in there. I was like, man, I was like, hell, I'm taking all this 'cause everyone was taking. Yie mbuo hopv nzengc i baengh diuv loh, i baengh buo baengh diuv loh. It took everything. The clutch, I'm like, man, I was like, I want all of it, but my older brother, I was so mad, bro. Se yaauc nyei, longx nyei. Upgrade biauv longx nyei. I just took, like, the interior, that's all mine. The top right here is all mine. I took everything. Naaiv laaix naaiv hnyouv daaih, bieiv daaih zuotc zoux jiex mingh gai ga'naaiv nyanc hnangv oc. Naaiv maiv nyungc ndongc haaix lorqc, muoz-doic aac. Da'nzauc naaiv yietc norm i norm. O, naaiv maaih biei norm biaa norm, muoz norm hlo da'nzauc. Hnangv yie mbuo nyei nor, yie mbuo ziouc faix nyei. Maaih zungv deix ga'naaiv hnangv lorqc, daaih benx janx hnangv, daaih nyanc janx nyei ga'naaiv hnangv. Hnangv mbuo mienh aqv. Nyei dorh naaiv sux, longc janx Việt Nam nyaam, sienx daaih haih fungc zoux aqv. Daaih gorngv nyei deic-bung longc janx longc mienh yaac daaih, daaih hnangv nor oc, mbuo muoz-doic. Deix mbuo naaiv bun mbuo mangc. Daaih caux yie mbuo mingh zorqv nyaanh loh. Ih hnoi daaih mangc nyei dorn nyei biauv, dorn naaiv sux, nduov maaiz biauv yiem mv jiex Sacramento, yiem naaiv Lincoln City, mv zeiz Sacramento oc, go nyei. Ninh yiem Thunder Valley wuov ngaanc wuov. Thunder Valley Casino huaav naaiv mangc gaax. Mbaengx mbaengx nyei huaav naaiv, haaix nor nyaanh daaih zorqv oc, mbuo muoz-doic wuov, yaac deix oc. Daaih yie mbuo mingh zorqv loh. Mingh taux ninh mbuo bun mbuo oc, muoz-doic. Ziux daaih naaiv deic-bung lungh ndiev bun mbuo muoz-doic mangc dangh. Njien-youh nyei, nyei dorn naaiv sux nyei biauv dongh norm naaiv, mbuo baeqc naaiv. Nor oc, dongh norm naaiv. Mv baac duqv ziux deix nqaang naaic dangh. Zanc deix naaiv siang-biauv oc. Coqv zoux daaih duqv yietc hnyangx nyei dorngx aqv. Deix naaiv siang-biauv siang-dorngx oc, muoz-doic aac. Ziux deix bun mbuo mangc liuz, deix naaiv mbuo aengx buangh jiex mbuo muoz-doic aac, gorx-youz. Janx zoux duqv siang-biauv siang-dorngx daaih, haaix dauh zoux gong longx maaih nyaanh naaiv daaih maaiz yiem naaiv njien-youh aqv oc. Buangh jiex, buangh jiex, mbuo zorqv dangh nyaanh gaax. Zorqv dangh nyaanh mangc hiuv, maaih naaiv nyaanh aac. Nyaanh maaih naaiv nyaanh aac, samv daaih aqv, daaih longc mingh zorqv ninh mbuo bun kungx ih hnoi. Ninh bun 1 million. Daaih longc nyaanh mingh zorqv oc, muoz-doic aac, daaih zorqv oc. Nyanc hnaangx, nyanc hnaangx, liemh tiaux, liemh tiaux zorqv hnaangx.